Kongaz ustalıı 2025 festivali sergisi geçti Kongaz küüyündä geçän dinnenmä günnerindä. Biz dä mutlaka bulunduk hem dä gösterdik, savaştık göstermää bu gözellii, bu zaameti, angısını koydu hem Kongazın kultura evin çalışannarı, hem o ustalar, angıları getirdilär kendi el işlerini. Sergi bir aftanın içindä uzêr, bölä haberlerä görä var bir informaţiya. Bizimnän birliktä şindi bu temayı açıklayacez kurucuylan hem dä kultura evin başınnan Matröna Hristeva bizimnän birliktä bu sabaa. Matröna, sabaanız hayırlı olsun. Zaman hayırsınız. Hoş geldiniz studiyamıza. Hoş buldum. Festival ikinci yıl geçirilener Kongaz küüyün kultura evindä. Geçän yıl Kongaz gergefi adlıydı, bu yıl Kongaz ustalıı. Festival genişleder kendi sınırlarını. Bu yıl taa çok usta katıldı bu festivalä, sergiyä. Biz dä orada bulunduk. Nicä musaafirlerin birisi sölediydi, açan girersin kultura evin bu zamanında, göräkana bu gagauz kulturanın durumunu, istoriyamızı, angısında biz büüdük, göreräk te bu serili asılı palaları, döşeli kilimneri taa erdä, palalar erdä, hepsi o el işleri, angılarını insannar kendi ellerinnän yapêrlar. Gözäl duygular yaşêêrsın. Hem geçirilenersin geçmişä, hem dä inanılmaz bir şey, ani büünkü gündä dä taa insannar korumuşlar o işleri dä getirmişlär. Belli ki, zamandaş usta işleri dä vardılar. Baştan aldıynan, bu festivalin nedän ideyası bölä peydalandı Kongazda geçirmää, hem dä ne isteersiniz bu sergilärlän göstermää? Neçin ustalarımızı üzä çıkarêrsınız? İdeya geldi bıldır, nicä bilersiniz, Kongaz gergefiydi. Biz insandan, bizim insannardan toplêêrız ilerki işleri, peşkirleri deyecez, bu bezleri, masa bezlerini, bir şey düzmää deyni, bir basmacıklar mı, ne dikili. Topladık onnarı, çünkü bizä, bilersiniz, ani lääzım olêr, çok programalar var yılın sürüsündä gagauz kulturasınnan ilgili. Toplarkan onnarı mayıl olduk. Ani biz şindi bu işleri yapmêêrız, hiç bilmeeriz, nicä onnarı yapmaa da, nicä dikmää, nicä örmää o tantelleri. Biz mayıl olduk pek o işlerä, neçinki var aralarında çok incä, var çok kırnak, çok pak o dikileri. Biz şaştık onnara. Ani insan, deyecez, ileri hiç yokmuştu bölä şafklar içerlerdä, lampaylan gecenin yarısında. Ne kuvet, ne zaamet harcamış insana, pek mayıl olduk da istedik göstermää. Çünkü çok da toplandıydı. Çok topladık insandan, verdilär bizä. Neçinki, deyecez, bölä bir programa, nicä ihtärların günü var ya, oktyabrın 1-indä. Biz orada hep onnara danıştık. Biz hep giydik onnarın rubalarını, hep bir programada bir şeylär yaptık. İnsannar mayıl oldu, ani biz göstereriz onnarın işlerini. Bizä hep yaklaşıp, kızım, bendä dä var, bendä dä var, bän dä verecäm. Hep o kadar ki boşa durêr. Getirdi insannar, saa olsunnar. Biz dä onnarı yıkadık, tertipledik dä düşündük, geldi ölä bir fikir, ani gösterelim herkezinä bu gözellii. Çünkü çok var onnar, başka-başka da gergeflär, başka-başka da çiçeklär orada dikili. Ani insanın gösterdik, nasıl o becermiş, deyecäm, rus dilindä fantaziyasını da göstermää istedik. Oldu, uydu, gösterdik. Herkezi, kim geldi, hepsicii memnun kaldı, mutlu oldu. Saa olasınız bizä dedilär insannar, kim verdiydilär, biz onnarın işlerini çıkarıp, bir foto, bir video yolladık, gönderdik, gösterdik. Onnar da uzaktan bizä saa olasınız, aaladık da, sevindik dä, ani bizim dä işlerimizi katmışsınız bu festivalä. Bu yıl çekettiynän hazırlanmaa genä ölä bir festivalä, bän düşündük, ani biz Atlamayacez kendi kafamızın üstündän taa da zeedä. Neçin ki bu işlär, bu bezlär bizdä artık var. Biz onnarı gösterdik, hem dä çok gösterdik bu. Bütün bir sergi yaptık Kocamittä, sţenada sadecä. Hereciklerini, bütün dä sţenayı düzdük dä onnarlan. Dışında sergidä dä koyduk. İnsannar da getirdilär, hem iisini ayırdılar. Bürüncükmüş mü, başka bir şeymiş mi. Hazırlanmaa başladıynan düşündük, ama çok gözäl işlär var başka ustalarında. Deyecez, kim taftaylan işleer, kim demirlän işleer, kim işleer, örer, deyecez, çitän. Ani onnarın da var işleri, onnarın da var, rus dilindä söleyecäm, fantaziyası, ani onnar da ölä işlär yapêr, ani şaşêrsın o işlerä. Da bu senä, bu yıl düşündük, oturduk, esapladık, ani ya biz, demeniz gibi, biraz dışına çıkalım, biraz genişlenelim. Ya biz o ustaları da, o ustalarlan da tanıştıralım insannarı. Çoyu biler, görer işleri gözäl, ama hiç bilmeer suratçasına o ustayı. Kim o adam? Kim o kadar zaamet eder? Kim o kadar saymêêr zaametini, o kadar çemirek, şeremet işçi bir insan, ani o hep durup-durup, bak, çoyu ustaların var uuru. Ani sabaa oldu, uuruna gider. Ama bunnan zanaatlanêr iştän geldiynän. Ani çoyu mu acaba kayıl o kadar vakıt dinnenmemää, ama hep iş ucunda olmaa acaba? O insannarı da lääzım bilelim. O beterä bu yıl hem dä islää ölä düşünmüşük. Çünkü taa da gözäl oldu. Ani biz kattık buraya çok ustaları, çok uurda ustaları. Buna çok sevindik. Sanêrım, ani bölä yaşayacek festivalimiz. Bu adnan yaşayacek. Ani biz her yılın hep başka-başka ustaları teklif edelim, ona da katılsınnar. Hepsi onnarı görsün, hepsi onnarın işlerinä bir saygı gütsün. Çünkü onnar bunu kazanêrlar. Kaç usta bu yıl katıldı sergiyä? Çok. Biz diplom sadecä 45 yaptık. Deyecez ki, usta dediynän, ustalar biraz ayırıydılar. Bizim dä Kongaz, deyecez, okullarımız, uşak başçalarımız, onnar da bir ayırıydı. Kultura evin vardı kendi sergisi, ama kultura evin sergisinin var saabisi, Nikolay Dmitrieviç Uzun. Ani hazırlêêr bizä çok işlär. Deyecez ki, onun adı var. Ani biz hazırladık. Ama bizim okullarımız hepsicii getirdi. Herbir okulda büünkü gündä bir parça muzey yapıldı. İnsan savaşêr, toplêêr. Ani unudulmasın gagauz kulturamız, tertiplerimiz, geçän zamannarın işleri. Ani kayıp olmasınnar deyni hepsi okullarda, uşak başçalarda toplêêr, saa olsun insannar. Ona katıldılar. Onnardan kaarä ustalar vardı. Çadırdan yolladılar bizä haber, ani geleceklär altı tane. Tarakliyadan vardı, Kauldan yollanıldı haber, ani geleceklär. Kişinövdan, Komrattan, Gaydarıdan, hem dä Tomaydan vardı beş tane usta ayırı-ayırı kendi işlerini, biri demirlän, biri taftaylan, biri başka bir şeylän. Onnar vardılar. Burada Kongazdan vardı ustamız bizim Volodya Kör, çok gözäl, çok kırnak işleer taftaylan, kapu pençerä insana. İşleer büündän-büün, bunnan o çocuk bunnan beslener. Bu uurunnan beslener, çünkü yapêr insana kapusunu da, pençeresini dä, masasını mı isteersiniz, sklembesini mi isteersiniz, çok işlär yapêr. Ama bundan da yapêr çok gözäl, deyecez ki, içerisini düzmää, panolar var, nasıl demää, yakêr, rusça söleyecäm, выжигает. Çok gözäl bir şeylär yapêr o çocuk. Bunnan zanaatlanêr, bunnan beslener, kazanêr, bunnan onu istedik göstermää. Demirlän işleer Stepan Tilpis, gördünüz, gözäl bir lespet getirmişti, yapmış, o hal karısına maasuz bir baaşış yapmış. Onnar da aulun içindä durarmış. Bän ona dedim, deerim, getir dä senin dä telefon numarasını daadacez. O dedi, Dilän, bendä o kadar çok var iş, insannar bilerlär dä beni artık. Bekim dä 15 yıl geeri bekim lääzımdı da, ama büün reklama gibi bir şey deer bana, Dilän, neçinki beni insan biler. Yapêr insannara aul, tokat, işi var herzaman çocuun, ama katıldı. Çünkü göstermää, ani, deyecez, lääzımmış, nicä tokat gibi lääzım iştän kaarä da, demirlän var nasıl başka işlär dä var nicä yapmaa, gözellik için, düzmää kapunun önünü mü deyecez, içerdän bir şeylär, ani gözün sevsin bir şey, bir, ani hep bakarsın ona, mayıl olasın ona. Çünkü tokat onun uuru belli bir şey, açtın, kapadın. A bölä bir nicä yapmış karşıdan çiçekleri koymaa deyni, gözäl bir şey. Ani herkezi, kim geler kapu önünä, mayıl olêr bölä işä, incä bir iş. Demirdän çiçek, yaprak yapmaa gözäl. Onu da istedik tanıştırmaa. Onun da işi oradaydı. Canım acıyam, ani bunu çekämedik, ne siz için annattınız. Ama biz sizin için geçirileneriz bu sergi, angısı kultura evin iki salonunda geçti. Büük-büük erlerdä tanıştık hem lafettik hem üüredicilärlän üüretmä kurumnarında, uşak başçalarında, hem dä ustalarlan. Az bir şeycik aldık için göstermää, ama olacek taa kolayımız göstermää hepsicini, kiminnän yazdık bu intervyular. Geçirilenerim. El işleri, peşkirlär, doroşkalar, dokuma palalar, kırma kilimnär, evelki ev tertipleri, bijuteriya hem çok taa başka incä zanaat işleri Kongazın kultura evin festivalin sergisindä vardı nicä görmää hem almaa. Küüyün üüretmä kurumnarı, yaradıcılık kollektivleri hem avtonomiyanın halk ustaları yaradıcılık dünnesini gösterdilär. Gösterili büün eksponatlar, angılarını uşaklar toplêêrlar küü içindä. Biz onnarı İTK uroklarında, gagauz dili uroklarında teklif ederiz, yalvarêrız toplasınnar eksponatları, havezlendireriz onnarı bizim kulturamıza. Herbir eksponatı uşaklar getirdii zaman onnar annadêrlar eksponatın istoriyasını, kimäymiş, kiminmiş bu eksponat, ne için, neyä deyni kullanılmış bu eksponat. O için aaraştırêrız bölä bizim istoriyamızı. İlerlederiz, var nicä deyelim, kulturamızı. Uşaklar havezlenerlär bu işä. El işlerindän te ne var, babular dikmiş, maallä bizim ileriki kalmay. Doroşka dikärlär, çarşaf dikärlär, bez dokuyarlar. Te onnarı hepsini biz göstereriz burada. İnsan unutmasın, unutmasın bizim te ne vardı bizim insannarda. Zerä herbir aylenin ne varmış kendi zanaatı. Da ona verärmiş uşaklardan uşaklara. Da te o işi birazı dokuyarmış, kilim dokuyardı, hepsi dokumardı. Kimisi dokuyardı kilim. Bizdä var te kilim dä ileriki dokulu. Kimisi dikärdi doroşka. Da uşaklar unutmasın, da bilsin, ani bizim dä evelki insannar hem akıllıydılar, hem kırnaktılar, hem dä pek çalışkandılar. Geldik Kongaza büük sevinmeliklän, ustalarlan, angısı yapêr çok gözäl işlär. Demir ustası bizdä, daul ustası, hem dä aaç ustası. Onnar göstererlär şindiki nesoy işlär yapêrlar. Bölä gözäl bir boynu atkısı, genä, deyecez, diil sade evdä, ama insanın üstündä dä gözellik olsun. Gagauzlar ölä ustalar, angıları, deyecez, nesoy zanaat, eni zanaat çıkêr, onnar mutlak onu üürenärdilär da çıkarardılar üzä. Te bölä düülmüş bu bir boşçalık, angısını sarardılar kolacı ya da örtärdilär. Bundan sora açan gördülär, gözäl olêr, pençerelerä perdä dä dikärdilär, çarşaf da düüyärdilär. Kızlara mutlak çiiz yaparkan, bu işlär benim çiizim olarak genä bölä yaratmalar vardı, bölä gözellik vardı benim dä çiizimdä, neçin ani ölä düşärdi. Kongazın yaşayannarı sergiyä havezlän katılêrlar, el işlerini alêrlar. Geçän yıl aprelin 7-sindä Kongazın kultura evindä "Kongaz Gergefi 2024" el ustacılıı halklararası festivali geçirildi, neredä pay aldılar devletin türlü regionnarından ustalar. Bu az bişeycik, ne şindi gösterdik, olacek taa bir süjetimiz bu sergidän. İsteerim sölemää, ani ustaların işleri o bir. Ani yapmışlar ellerinnän, gözlerini kaybetmişlär orada, ellerinin zaametini koymuşlar, vakıdını seçmişlär. Ama bir dä bu da genä ustalık, kim korutmuş büünkü günädän o işleri, angıları 50 yıldan zeedä kullanılmışlar evdä ya da bükülü durmuşlar neredäsä sergennerdä, o kilimnär, o palalar. Büün var taa insannar, taa bir ustaylan lafettik, Haydar küüyündäydi, ani bir insan kendi düzenindä, kocası yapmış evdä, genä pala dokuyêr, ölä nicä taa ileriydi. Bunnar belli bir şey, ani büünkü günä o kadar paasız işlär, ani dooru sölediniz, ani büün onnarı az bir şey kim yapêr, var nicä sölemää, üzdän iki kişi yapasıdı. Onun için o kadar onnar paalı, o kadar onnar bizä deyni yakın, hem dä insannarın sıcaklıını koruyakana, zaametini koruyakana, düşünmeklerini koruyakana, herbir işi elinä aldıynan, incelä, o kadar göresin gözäl resimneri, ani bizim insan talantlıymış da, becerikli, hem dä kim ani siz dä bu festivali geçirersiniz da verersiniz kolaylıı bu ustalara gelip çıkıp insana tanışmaa, buluşmaa onnarlan, lafetmää, soruşlarını bekim koymaa, üürenmää, nicä yapılêr tehnologiyaları, görmää o altın elleri, angıları yapêrlar bu işleri. Taa bir süjetimiz var. Gözäl sölemeklär oldu Kongaz küüyün yaşayannarından, kultura bakanından taa oldu. Bunnarı da mutlaka lääzım seslemää, çünkü herbir insan dolu üreklän gitti sizin bu oluşunuzda, angısını geçirdiniz. Gözäl bir hayırlı iş yapêrsınız. Bakalım. çok sevinerim, ani bu vıstavka geçer Kongazda. Hem büük, hem gözäl, hem kırnak bir küüdä. İsteerim, ne kadar çok bölä sergilär olsunnar, ne kadar çok insan bizä gelsin. Taa bir kerä pek sevinerim, ani görerim buradan insannarı, angıları geldi başka devletlerdän. Bizdä büün var Ukraina, Moldovadan, Gagauziyadan ii adamnar, angıları savaşêrlar bizä deyni, gençlerä hem dä te o, kim gelecek geerdän, unutmasınnar, ani gagauz kulturası o bir pek gözäl, bir önemli, bir pek lääzımlı iş bizä, unutmayalım. Biz lääzım herzaman bilelim, ne yapardı bizim dedelerimiz, neredän biz gelmä, hem ne onnar bizä braktılar. Biz yok nasıl kaybedelim istoriyamızı, angısını taa var nicä kimdänsä almaa. Ustadan ustaya bizä geçer bu adetlär, biz göreriz, ne yapardı bizim malilerimiz. Beenerim seni, benim paalı Gagauziyam. Hepsindän pek ne kalêr benim içimdä. Taa bir kerä burada var ölä eksponatlar, ani angılarına taa çok 100 yıldan. Da onnara bän, bana deerlär, ya dii ona, bän korkêrım ona diimää. Zerä o kadar ona ценный, onun yok paası, yok paası. Da te o işlär, angılarına bän bakêrım da fikirimdän geçirerim, ani kızlar her kerä gagauzkalar beenärdilär donanmaa, olmaa gözäl. Da löndan 100 yıldan çok bir şarfik, nicä bir payacık, ölä incecik dokunma, ellän baalanmış şarf, ani olsun kızlar gözäl. Ölä söleyecäm, ani bütün vıstavkayı gezdik. Herbir ustaya isteerim adamaa saalık, onnarın elleri altın kesä, bu Allah baaşlasın onnara saalık, gözleri çok islää görsün, da yapsınnar ne kadar çok işlär. Hem dä pek sevdim, gelärkän vıstavka, orada var bir genç, bir girgin adam, geldi bizdä Haydardan, o da yapêr sofra. Kendi anama pek isteerim almaa, beki bän büün taa düşünecäm da alacam bir sofra, zerä halis gagauzkalar lääzım bilsinnär, diil eni masaları da yazmaa pazlêêrını, ama ko biz ileri, nicä bizim malilär, nicä bizim mamularımız sofraya oturup yazalım te pazları da iyiyim hem gözäl kıyırmaları, angıları yapêr gagauzlar, gagauzun plaçintasından hem kıyırmasından, kaurmasından, ani kotmonda pişireriz, tafta kaşıınnan karıştırêrız, ondan tatlı yok. O için kim gelecek bizä Gagauziya, herzaman bilin, ani gagauzlar girgin, gagauzlar gözäl, gagauzlar kırnak, işi hem dä çok beenerlär musaafir kabletmää. Sän, Gagauziyam benim, küçük bir vatanım, uşaklıımdan severim seni, üreem sana baalı. Bütün Vyaţa, bän Gagauziyadan. Bölä festivallär lääzım geçsinnär. Diil sade kasabalarda, ama küülerdä dä. Neçin ani sade bu festivalleri üzä çıkarıp, gösterip evlat boyuna nelär var gagauzlarda, gagauz halkın kulturasını biz var nicä koruyalım, makar ki koruyalım. Ama bölä iş yaparak, bölä festivalleri yaparak biz diil sade koruyêrız, ama ilerlederiz dä gagauz halkın kulturasını. Açmışkan büün kultura evin kapularını, ilk ne düşünerim, ilk fikir, angısı geldi benim aklıma. Ne kadar altın elli, ne kadar becerikli, ne kadar mukayetli gagauz halkının insannarı. Nelär sade burada yok. Çeket kilimdän, çeket bürümcüktän da bitir demir işlerindän. Herbir iş, herbir iş, ani angısını ani alêr gagauz elinä, ondan var nicä yapsın bir gözäl halk ustası işi. Sevinerim, ani yıl-yıldan bu festival zeedelener. Biz geldik buraya bir yılda, ama bu kadar usta yoktu. Bu yıl taa çok usta var. Bu yıl var Kişinövdan taa çok usta var. Bän büün, bilmeerim, bän 25 yıl neredäsä işleerim kultura uurunda. Ama bu yıl seftä gördüm, şindi burada seftä gördüm bir usta, angısı yapêr daul. Altın elli bir adam, bizä deyni unikal bir adam. Bän başka adam, başka usta, ani becerer daul yapmaa gagauzlarda, bilmeerim, bilerim, ani kalmamış, yapêrmışlar taa ilerdän. Bekim onnar var, ama şindi ilerletmeerlär işini dä. Ama bu adamı şindi artık gözä aldık. Ondan çalışêrız ileri dooru da. Neçin ani bu daullar da unikal bir daul, gagauzlar herbir daul da düümeerlär. Neçin ani bu adamnan ilerledecez işimizi Tomaydan. Sanêrım, ani diil sade ona zakaz verecez daul için, ama danışêr, ani üüretsin evlat boyunu da. Bakacez, ne var nicä yapmaa. Şindi bu taazä bir fikir, ama şindi bu fikiri ilerleerim. Bir dä isteerim tölä üünmää. Bakın, ne gözäl karılar yapêrlar işleri. Bakın, ne gözäl sedef elimdä var. Aldım bu sedefi. Bilersiniz, ani bu ara geldi Lüdmila Tukan Gagauziyaya. Onunnan dost olarak çok yıl çalışêrız da isteerim ona, onunnan bir günä olacek bir buluşmam da isteerim ona bunu baaşlayım. Maasus aldım ona deyni. Neçin ani o aşırıda da bulunêr, aşırıda da yaşêêr, ama çok yapêr gagauzlara deyni, hiç bir kerä unutmêêr memleketini, isteerim hiç unutmasın da, bir sıcak gibi bir şey kalsın onun canında, isteerim ona baaşlamaa. Sanêrım, ani Lüda Tukan gözäl bir karı, bu ona yaraşık. Çok bölä gözäl işlär var. Nedän dä, neyä dä bakmasın, gözün seviner herbir işä. O üzerä isteerim teklif etmää hepsicini. Sergi işleyecek taa bütün afta. Kim isteer, gelsin, pay alsın, da bölä gözällik kendisinä dä alsın. Bän te büün geldim burayı, da bän getirdim aklıma kendi küçüklüümü. O kadar paalı gözäl işlär, ani bän bütün ürektän söleerim te bu usta insannara, ani onnar büünkü gündä bölä gözäl işlär yapêrlar. Hem dä getirerlär bizä aklımıza, nicä eveldä, nicä Sovet Birliindä yaşardı bizim insan. Hepsi naturaldı, hepsi gözäldi, bütün ürektän yapılıydı. Da bizim uşaklar, bizim unuklar görsünnär, nicä öbür vakıtlarda yaşardı insan. Beki yaşardılar fıkıra, no yaşardılar açık üreklän, severdilär biri-birlerini, beenerdilär biri-birlerini, sayışırdılar biri-birindän. Bunnar hepsi yapılı kendi ellerinnän, bütün ürektän. Da bu gösterer bizim Gagauziyanın kulturasını, gagauzlar nicä kırnak yaşarmışlar, nicä onnar severmişlär kendi topraanı, nicä severmişlär kendi konaklarını, kendi evlerini. Da o geçirdi uşuundan uşuuna. Da biz büünkü gündä savaşêrız современно yaşamaa, no hepsi искусственно. A bu yapılıydı hepsi natural produkttan. Da çok gözäl, dua ederim bu izmetçilerä, bu ustalara saalık ellerinä. Da her yılın göstermää bizim tölä gözäl malları, ani insan kendi ellerinnän bütün ürektän yapêrlar. Festivalin sade bir paycıızı. Matröna, vardı patredä çıkmak zonası. İntervyularda neredä yazdık. Vardı halis ustaların, angıları büünkü gündä yaradêrlar, onnarın eri vardı. Vardı salon, neredä kultura evi kendi sergisini gösterdi. Liţeylardan, gimnaziyalardan, uşak başçalarından, muzeylerindän çıkarıp eksponatları koymuşlar, küülerdän ustalar gelmişlär. Bu ilk payıydı, angısı festivalin çeketmesini kurdu. İkinci payı, öncä gördük, teatrallı postanovkalar, angıları sţenada gösterildilär, oyuncularlan, kollektivlarlan Kongaz küüyündän, hem dä, belli ki, Gagauziyanın artistlerinnän. Konţert programasında az bişey bulunduk, ama bunun için isteerim taa geniştän annadasınız siz. Ne gösterdiniz sţenada? Biz bu yıl düşündük, ani ustalardan geeri kalmayalım. Biz dä kultura izmetçileri kendi ustalıımızı gösterelim. Çünkü kulturamız bizim zengin, var ne gösterelim. Kongazın ölä gözäl adetleri varmıştı eveldän. Şindi onnar yok. Çoyu da bilmeer, ani varmıştı. Bu Paskelä orucunda rop-ropa çıkarmıştılar gençlär. Buluşarmıştılar. Diil gözäl urbalarlan, eski urbalarlan, evdä gezän urbalarlan. Deyecez ki, bilersin sän, bu Paskelä orucu bir hem bölä bir güç orucu, deyecez ki, ani kara oruç mu, ne deer ona. Gençlär çıkarmıştılar rop-ropa. Bizim Kongazın paylamıştı Kongaz Aşık Maalä, Bayırk Maalä. Bayırk Maaledä kendi rop-ropu, Aşık Maaledä kendi rop-ropu olarmıştı. Da kızlar, Bayırk Maalenin kızları gidärseydiler Aşık Maalenin rop-ropuna, çocuklar aralarında düüşärmiştilär. Aslı düüşärmiştilär, yumruklamıştılar biri-birlerini. Çıktıynan rop-ropa, kızlar çıkarmışlar bölä sincir yapıp, sincircik yaparmışlar sokaklarda, sincirlän gezärmişlär. Durarmışlar bir çatran ucunda, kızlar bir tarafta, çocuklar bir tarafta lafedärmişlär. Bekim dä bir haberlärlän diişlärmişlär. Te o kız hem dä te o çocuk, ani bakışêrlar. Deyecez ki, bir parça vakıt bakışêrlar. Onnar varmış nicä çekinsinnär bir hem görümlü erä, hem görümlü erä, da lafa dursunnar, diil yannaşık, ama bölä karşı-karşıya, bu rop-ropta varmıştı nicä lafa dursunnar. Biz o rop-ropu gösterdik. Gösterdik ilerki uşak oyunlarını. Biz büün uşaklarımızı çıkaramêêrız sokaa. Biz büün uşaklarımızı ayıramêêrız telefonnardan, ekrannardan, kompyuterlardan, biz oradan ayıramêêrız. Ama ilerki uşaklar bu uzun kış günnerindän kurtulduynan, ilkyaz geldiynän, sıcaklar başladıynan, uşaklar, bilersiniz, ileri ruba pek çok yokmuşlar. Bütün kış uşak soba üstündä geçinärmişti, geçirärmişlär, kışlar derinmişti, ayazlıymıştılar, suukmuştular. İlkyaz geldiynän o kadar sevimli bir vakıt, ani uşaklar elbetki çıkarmışlar bu tazä çimen içindä oynamaa, gösterdik o oyunları. Nicä eşektän atlarmışlar, karıştan atlarmışlar, topuzu döndürüp atlarmışlar, eşimik kızları sıkarmışlar, jöşki oynarmışlar. Biz bu oyunları istedik göstermää sţenadan. Gösterdik dä, oldu da. Sora Kongaz küüyündä varmıştı bir büük artel, ondan büük, bilmäm, olsun Gagauziyada. O hem bir ilk tä kurulma bir artel. Onun işini biraz gösterdik, nicä kilimcilik gitmiş Kongazda. Gösterdik panir. Nereyi usta çıksın, diil mi, panira? Usta panira baalı. Çünkü o kendi malını lääzım orada göstersin, satsın. Gösterdik bir panir olmasını. Gözäl baaladık onu da programanın sırasına. Ondan sora gösterdik horu bitkidä, hem bitkidä, ani bizdä Kongazda varmıştı horuya çıkmaa. Diil horu oynamaa, diil oyun, ama horuya çıkmaa. Horuya çıkmak Kongazda o maasuz gençlerin buluşması klisenin önündä, pazarlarda. Pazarlarda üülendän sora, deyecez ki, 3-tän sora başlarmıştı hor. Horuya çıkarmıştılar gençlär, genç çocuklar, durarmıştılar ortada bölä. Kızlar da dolaylarmıştılar çocukları. drujkasınnan, ortaannan bekim, kızkardaşınnan bekim, bir akrabasınnan bekim, doz-dolay. Oraya çıkarmışlar analar, bobalar da. Küçük uşaklar da, küçük çocuklar kızların bantalarını çekip peliindän pozarmışlar. Analar, bobalar çıkarmışlar bakmaa, kiminnän lafa durêr kızı ya da oolu. Çünkü kim artık bakışarmıştı, onnar da varmıştı kolayı o horuda bir tarafa çekinip lafa dursunnar. Tutunmamışlar biri-birlerinä. Sadece bölä kıtili parmaklarınnan yakışarmıştı tutunmaa bu horuda da bir tarafta lafa durmaa. Biz bunnarı da savaştık göstermää bu programamızda, konţertnıy programamızda oldu. Sanêrım, ani hepsicii memnun kaldı, çünkü çoyu bizä soran saa olasın söledilär, beendilär. Festival geniştän iki yılın sırasında geçirilener. Bu büük zaamet festivalin kurucuların omuzlarına düşer. Siz öndercilik edäkän, yanınızda da büük bir komanda var. Ustaları toplamaa, teklif etmää, onnara er bölmää, bu eksponatları hepsicini dizmää, hepsinä bir er vermää, ki herkez erleşsin hem dä boldan göstersin kendi işlerini, ne gösteräbilecek. Bu da bir büük zaamet. Sţenada bu teatral nomerlerini, muzıka uurunda, adetlär, oyunnar uurunda ne gösterdiniz, bu da bir büük iş. Kaç vakıt hazırlêêrsınız, bölersiniz bu takım geniş festivali geçirmää deyni? Hem ilk, bilersiniz, ani lääzım üzä çıksın bu festivalin kuralları. Bu hem ilk yapêrız, bunu yapêrız 1,5-2 ay ileri. Ani kurallarını yazêrız, onnarı yaptım bän. Bän bizim primara yaklaşıp, gösterip, o okudu, kabul etti, imzaladı. Biz yollêêrız herbir primariyaya, bütün Gagauziyaya. Kimin var bizdä poçtası, kimin var. Deyecez, Ukrainadan başka bir erä, heracıklara yolladık. Bän kultura bakannıına yolladım, onnar da daadêrlar kultura evlerinä. Bunu hem ilk yapêrız. Sora primara yalvardım, toplasın hepsi okul başlarını, uşak başçaların başlarını, ani onnarlan bir lafedelim. Onnarlan lafettik, bir karara geldik. Ani bunu yapacez, bölä olsun, tamamladık. Elbetki, telefonda bir grupa açtım, neredä hepsi haberleri yazardık. İsteerim sölemää, ani kultura izmetçileri, Kongaz kultura evin izmetçileri yanında varkana bölä insannar, nicä Pelageya Statova, nicä İvan Statov, nicä Viktor Gradinar, nicä Sergey İvanov, nicä Andrey İvanov. Senin yanında varkana bu insannar, bizim hepsi tehniçkalarımız, işin yok nicä kalsın yarım. Çünkü bunnar o kadar, Lena Statova, saa olsunnar. Onnar o kadar işçi, o kadar çabuk, o kadar kendi uurunda bilerlär uurunu insannar, ani çok kolay onnarlan. Ani biz toplanıp, lafedip, paylaşêrız işlerimizi, naşey yapacez, eni türküleri taraf üürendi İvan İliçlän. Maasuz bu festivalä deyni. İleriki türküleri bän, bilersiniz mi, nasıl bir sıcaklık bän gördüm insanın gözlerindä dä, oturannarın, siiredennän dä. İleriki türkümüz "Saat gidärdi 7-yä". Nicä onnar enicesinä onu çaldılar, o kadar gözäl çaldılar. "Ay kızım, kızım" çaldılar. Eni, lafsız muzıka sadecä. O kadar gözäl katıldı bizä Baburçuk küüyündän İvan Dmitriyeviç, o kadar gözäl nayda çalêr. Biz onnarlan da işledik. Onnar çalêrlar bölä gözäl bir muzıka, deyecez ki, nicä gelini aalatmaa. Biz bulduk, ani teatr izmetçileri dä lääzım boşçalık götürsünnär bu muzıkaya görä. Tamam, bunu kattık oraya, ani gelinä güvää boşçalıklar gitti. Diişildi muzıka, sţenaya çekettik çıkarmaa gelinin hem dä güvenin rubalarını. Biri-birinin ardına fistansını gelinin, kolanını, tellerini, duvak, emenlerini, onnarın ardına çiçeeni. güvenin dä gölmää, donnarı, kuşaa, paralesi, çiçää. O kadar gözäl oldu o taraf oynarkana, bu rubalar da bölä-bölä gözäl geldilär dä koyuldular sţenanın bir köşesindä. Ani gelinin güveyi hazırladık onnarı. Sanêrım, hepsi insannar duygulandılar bundan. Gözäl oldu. Deerim, bölä kultura izmetçileri varkana, bölä kendi uuruna bütün üreeni koyarkana, herbir iş kolay yapılêr. Bu bir komanda işi, komanda işi, annêêrsınız? O beterä. Kaç vakıt? Bunu, konţert programını hazırladık, deyecez ki, iki afta. Ani düşündük, ne olacek, türkü eni üürendik. Çok vakıt diil. Ama sergiyä biraz taa zeedä, ani bän hep ustalarlan, hep kim istedi katılmaa, telefonumu açtılar, sordular, yakışêr mı, yakışacek. Hep teklif ettik, söledik, hep onnarlan bän bir-iki aftayadan hep lafettik onnarlan, nicä olacek, nasıl olacek. Tam bölä, bu kadar. Çok vakıt diil, bekim dä çok, iki afta, iki afta gibi sık-sık oldu iş. Ani iki afta sık oldu. Angı auditoriya bu festival sergisi neetliydi? Biz düşünärseydik geleceemizi, bu festival lääzım yaşasın. Bän etiştirdim maalimin işini. Ama benim torunum etiştirmeyecek. O bilmedän kendi tarihini neredän bilecek, ani o gagauz da ne lääzım korusun, ne lääzım ilerletsin. Bu festival mutlaka lääzım olsun. Bizim torunnarımız lääzım görsünnär. Görsünnär, ani onnarın dedeleri becerikliymiş, arifmiş, akıllıymış hem işçiymiş. Festival lääzım yaşasın. Lääzım yaşasın gagauzluun geleceginä deyni. Dooru söleersiniz. Helal o aylelerä, angıları ana, boba uşaanı alıp gelmişlär bu festivalä. Onnarı da gördük, ani siirederlär, salonda oturardılar. Te bu evlat boyundan büüklerä geçän bir sıra, hem dä bu bir örnek, taa ayledän uşaklara angısı veriler. Az auditoriya vardı, ama kim dä vardı, saa olsun, ani katılmışlar, çünkü kim gelmedi, onnar çok işlär kaybettilär. Ama bir afta taa sergi sürter, bekim taa insan olacek kolaylıı da gelsinnär da görsünnär. Ne kalêr sölemää? Bu festivalin gelecää olsun. Öbür yıla bekim taa bir şey enilik taa çıkaracenız. Çünkü ideyalarınız var, proektlarınız genişleer, yıl-yıldan büüyer, halklararası uuruna çıkmışkana. Yaşasın festival, yaşasın gagauz ustacılıı bu festivalin sınırında da, nicä dä başka yortularda. İsteerim nışannamaa, ani Kongazın kultura evi bitki vakıtlar, bekim bir 5 yıl artık görüner, angı iş ne yapêr. Roliklär olêrlar. Türlü-türlü temalara çekettiynän gözletmää, nicä pandemiyadan bu yana yollandı. Roliklär saytınızda. Biz dä onnarı alêrız, kullanêrız. İki festival artık geçirersiniz, oyunculara adalı, ustalara adalı. Katılêrsınız Moldexpo sergilerinä dä, oradan da materiallar getirdik, orada da gösterersiniz. Neredä katılma, hererdä Kongaz kultura evi kendi işini teatr uurunda, oyunculuk uurunda, kendi zaametindä gösterer kendi işini. Helal sizä, kolay gelsin işinizdä. Saa olasın. Köstek olmadan işinizi ilerledäsiniz, hem dä kulturamızı yaşadasınız. Kongaz küüyü en büük küü olarak ilk erdä dursun. Saa olasınız. Saa olun, Matröna. Kultura evin Kongaz küüyündän başı bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında, Matröna Hristeva. Açıkladık biz temayı, angısı şindi tamanda aktual. Kultura evindä geçer sergi, neredä gösterili gagauz, moldovan, bulgar, ukraina halklarından ustaların işleri. Var ekspoziţiyalar, angıları çıkarılandılar küüyün liţeylerindän, uşak başçalarından. Bunun için herkezin var kolaylıı taa katılsın, diil sade kongazlılar, ama Gagauziyada yaşayan bizim insannarımız, musaafirlerimiz, herkez bulacek kendinä sevgili işlerini ustacılık uurundan. Programamız ilerleer, kalın bizimnän.